Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Truk Gusindo. Gimana kabarnya hari ini? Semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat dan dilancarkan segala urusannya. Amin amin ya robbal alamin. Untuk yang baru bergabung dengan channel ini, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe, like, share, and comment. Langsung aja kita tonton keseruan setiap videonya. Let's go.